ABS-CBN, in the service of the Filipino. Na encabezamiento del Maga Noticias. Confirma o caso de COVID-19 na ciudad de Zamboanga, cerca de alcanzar na 600. Zamboanga City Medical Center ya aloka aumento magakama para acomodar con el subido caso de COVID-19 na ciudad. Kongresista de Basilan Mujiv Hataman y su esposa Mayor Dada Hataman de Isabela City positivo na COVID-19. Seis bandido, tres soldado muerto na mas reciente encuentro na Patikul, Sulu. Severe tropical storm y low pressure area amota lleva fuerte aguacero na cuantos partes del país. Stand by. Buenas tardes, Zamboanga Peninsula. Yo si Noning Antonio. Naretrato di Barangay Chairman Nonito Aranas Tamandamira el distribución del mga relief goods na Calle Campaner, Barangay Zone 2, donde man lockdown después man positivo na COVID-19 el más de 20 mga residentes del lugar. Del viernes, aumenté también de 5 residentes del lugar el llaman positivo na enfermedad. Todo este maga close contact di patient ZC322. Desde el viernes alcanza na 301 el active COVID case na ciudad. Na 594 confirmó caso, 274 ella queda bueno. Fuera na Barangay Zone 2, yo aumenta también 7 aumento caso el Upper Calarian y 5 aumento caso el Barangay Tetuan. Tiene también yaman positivo na COVID-19 na Barangay Kasanyangan, Mampang, Campo Islam, Zone 1, Pasonangka, San Roque, San Jose Kawakawa, Tumaga, Sinunok, Santa Catalina, Putik, Labuan y Kabatangan. El portavoz del Incident Command Center del Zamboanga City Medical Center, Dr. Justin Paber, ya revela que ya tiene 15 mga staff del Zamboanga City Medical Center el yaman positivo na COVID-19. Asigun kun Paber, mga pasyente ta está stable este mga tiempo. Mga kien ya sale positivo ta inclui mga staff que designao na diilan ng COVID facilities. Actualmente ta está ya na 26 el número del mga pasyente de COVID-19. El ta está admitido na COVID-19 facility del hospital. El facilidad puede acomodar 46 pasyente. El Zamboanga City Medical Center ta preparaya aumento mga hospital bed siguiendo el anuncio que posible que más manada el caso de COVID-19 aquí na ciudad de Zamboanga dentro este semana o na mga meses que viene. Taman Patrol, Lizela Castes Santos. Tiene 26 pasyente de COVID el admitido ahora na Zamboanga City Medical Center. Asigun con el portavoz del hospital, Dr. Justin Paber, 40% pasyente de COVID el puede acomodar si incluye hasta otro mga ward na hospital. Pero tabusca manera el hospital para aumentar con di la capacidad. Right now we're also doing additional works in the hospital to add more beds just in case the expected surge around the second week of August comes along. El doctor ya habla ta está pa suficiente el número del mga personas del hospital para servir con mga pasyente de COVID. Pero ta busca según sila ahora aumento mga medical staff. However, we are already accepting open for applications for additional staff, the nursing staff, nursing aid staff, and also medical technologies are already being accepted right now. Ya admiti el doctor que 15 del mga personas del hospital ella sale infectado na COVID. Pero todo el 15 ya servi na mga non-COVID facilities o no hay na direkta contact na mga pasyente de COVID. Todo asigun sila ahora stable ya el kondisyon. Mientras tanto, ta prepara también el LGU con el mega quarantine facility. Con el facilidad, ta planya construir na más de 60,000 metro cuadrado terreno na barangay Talisayan. Liza Lacaste Santos, ABS-CBN News. Del viernes, ya subi na 19 mga pasyente de COVID-19 el quien ya despidi aquí na ciudad de Zamboanga. Incluido na tres aumento mortalities amo el 25 años edad mujer de Barangay Kasanyangan. Ella despedida el Julio 30 na Zamboanga City Medical Center por causa na respiratory failure. Julio 30 también cuando muri na Zamboanga City Medical Center el 28 años de edad mujer de Santa Catalina por causa na complicación mientras preñada. Ya muri también na mismo día el 55 años de edad hombre de Barangay Baliwasan, iya man diagnosed con este que tiene community acquired pneumonia high risk with comorbidity asthma. El Barangay Hall de Santa Maria ya confirma que hay será sila na público principiando ese día después sale positivo na COVID-19. El un police na Station 11 o na Station 7 digo. El Police Station 7 local abajo del Barangay Hall. El anuncio confirma el Barangay Chair Los Eli Angeles. Con mga transaksyon del barangay ay conducir na covered court de la Escuela de Elementaria de Santa Maria. Asigun kun Angeles, ta continua el contact tracing na PS7. El Barangay Tetuan ta continua estampao na lockdown, particularmente el Barangay Hall. El Consejo del Barangay ta adverti con mga vivientes para enderezar na ICAS na costao del Barangay Hall para conducir el transaksyon. Ya asegura el Barangay Chair Walmart Atilano que mediante el problema na enfermedad, hindi descansa el trabajo na barangay. Necesita lang sigun sila implementa mas estricto mejoras na di ila fasilidad. Después man positivo na enfermedad, el un barangay tanod que designaw guardia na Barangay Hall. Yaman lockdown también con el Bureau of Fire Protection y Police Station 6 que lokaw na semejante lokasyon. Ta continua conduci el disinfection na mga opisina de gobyerno lokal después man positivo na COVID-19 cuantos mga empleyado. Na datos sa Task Force COVID-19 hindi aba na 5 ya mga empleyado del City Hall elia tiene COVID-19. Cada weekend tarega disinfecta na mga opisina del gobyerno lokal na manera según este o un manera según este para contener con la enfermedad mangkalayat adentro del mga edificio del gobyerno lokal. El policía local ta continua a verificar con el lista del mga lugar na ciudad de Zamboanga que ta implementa el community lockdown. Na lista del semana pasada ta parece que incluido na lockdown el San Jose Kawakawa, Pasonanca, Zambuwood, Kawit, Upper Calarian, Labuan, Suterville, Putik, Mercedes, Culianan, Tetuan, Arena Blanco, Mampang, Talon-Talon y Tugbungan. El lockdown yun po ni después tiene mga residente ella queda positivo na COVID-19. Así con el portavoz del policía local Yasir Sakirin, ta continua a verificar el policía con el lista. Siendo día más día, tiene mga barangay también el registra nuevo positivo caso de COVID. Kaunting tulong na kaalaman kapamilya. May apat na paraan para sugpuin ang COVID-19. Tandaan lang ang apat na S. Stay at home, social distancing o layo-layo muna. Sabunin ang kamay. Suotin ang washable mask. Unang S, stay at home. Isang miyembro lang ng pamilya ang lalabas upang bumili ng pagkain o gamot. Sundin ang tinalagang curfew ng inyong lugar. Pangalawang S, social distancing o layo-layo muna. Panatilihin ang 1 metro o higit pang layo mula sa ibang tao. Pangatlong S, sabunin ang kamay. Laging hugasan ang mga kamay gamit ang sabon at tubig. Dapat tumagal ang pagsasabon ng kamay ng 20 segundo o higit pa. Kung hindi agad makakapaghugas ng kamay, gumamit ng alcohol o hand sanitizer. At ang pang-apat na S, suotin ang washable mask. Sa panahon ngayon, mas okay pag nakamask tuwing lalabas ng bahay. Makakatulong po ang washable mask upang maproteksyonan ang sarili at ang iba. Dahil ang virus po ay dala ng mga talsik-talsik galing sa bibig. Kung hindi naman po frontliner, okay na po ang washable mask. Ilaan natin ang N95 at surgical masks sa mga COVID-19 frontliners at mga pasyente dahil mas kailangan po nila ito. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala, araw-araw gawin ang apat na S. Gawin nating ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Ella sale muerto después el más reciente encuentro entre mga bandido Abu Sayyaf y mga soldado na Patikul Sulu. Asigun con el portavoz del Western Mindanao Command, Major Arvin Jan Encinas, takundo si Area Security mga soldado del 32nd Infantry Battalion na Barangay Taong Patikul, cuando yaman encuentro sila con el más de 50 mga armao bandido. Y alcanza más de 40 minutos el cambian de tiro que resulta na muerte de 6 mga bandido. Pero 3 cuerpo lang del mga bandido ella puede recubrir mga soldado. El uno de este ella puede conocer como si Kiribin Hamsi de Barangay Kabuntakas. Este base na su quarantine pass que ella puede recubrir na posisyon. Si Encina, si Abla, 3 también mga soldado ella muri na encuentro mientras 3 otro ella sale herido. Y ella vaya na di ila kada cual provincial cuerpo del 3 mga soldado. Presentamente tagarapa mga bandido con el 5 Indonesian Nationals un Kenya abducta el bandido grupo na Mar de Malaysia del enero este año. Yaman positivo na COVID-19 el congresista de Basilan Mujiv Hataman y su esposa el alcalde de Isabela. No sabe pa este magatiempo el manmaridable si kung ken posible ya puede sila saka con el enfermedad. Taki el report de Queenie Casimiro. Nasa Facebook page, personal ya anunsya si Isabela City Mayor City Jalia Turabin Hataman ke positibo ele y su esposo si kongresista Mujiv Hataman na COVID-19. Miércoles del semana pasado asegun sila ya sinti el síntomas como el tos y calentura. Enseguida sila ya manda sa swab samples. So far, since yesterday, wala na po kaming ubo. Si Mujiv pa konti-konti lang may phlegm. Ako po, wala na akong ubo. Medyo makati lang yung lalamunan. At alhamdulillah, wala na rin pong fever. Medyo may konting-konting sakit ng ulo. Ya cheque también asegun kundi lang mga close contacts. Lahat po ng mga kasama namin sa bahay, kasama ng mga anak namin, yung mga sumasama sa amin, si Mujiv po yung lagi niyang kasama. Nasabihan na po, nag-contact tracing na po. They were all advised to isolate themselves. Ako naman po kasi hindi naman ako palagi sa City Hall. No hay pa ideya el man maridable si kung quien sila ya saka el enfermedad. Prueba asegun el dila caso que maskin bien kung cuidao ya itasigi na mga health protocol, posible siyempre sale kontahiyaw. At hindi rin namin masabi na local transmission kasi parte ho ng trabaho namin ay tumanggap at makipag-meeting sa mga bisita galing po sa labas ng Isabela City. Asegun con el alcalde, importante que enseguida consulta na doktor si tasinti maskin un síntomas del enfermedad. Debe también asegun evita sale na casa si hindi bien importante el caminada. Na último update del Basilan Task Force COVID-19, tiene a 134 confirmado caso de COVID-19 na provincia, hindi pa incluido el caso del man maridable. Queenie Casimiro, ABS-CBN News. El Basilan Interagency Task Force COVID-19 ya registra 5 aumento caso de COVID na provincia. Quiere decir, alcanza na total de 139 personas, ella sale infectado na enfermedad. Na 139-49 el activo caso mientras más de 90 recovered cases. A continua apela el provincial government de Basilan con mga vivientes para no olvida usa mas si tasale na casa y observa con el social distancing. Yaligaya nalamitan na Basilan el 250 o 60 digo mga local stranded individual kenya man stranded na Manila siguiendo lockdown del marzo. El 260 LSI parte del 310 basileños que llegan a Cagayan de Oro City del mes pasado. Yaman swab kanila todo y toma también bao na 14 días quarantine na Sultan Kudarat Maguindanao. 75 mga residente de Sulu y 20 mga nativo de Tawi-Tawi kenya completa también di ila quarantine. Ella viaja ayer para na di ila kadekwal mga probinsya. El Task Force COVID-19 de Maluso, Basilan ya conduce flushing y disinfection na Maluso Isolation Unit local na Barangay Upper Holland del weekend. El Bureau of Fire Protection el mismo tiempo yaman rasyon agua na facilidad para puede mantener limpieza y sanitación na lugar. Presentamente tiene 5 confirmado casos de COVID-19 na municipio de Maluso. Otro batch del mga returning Filipinos estaba na Malaysia, ella llega na provincia del Sulu del weekend. Según con el portavoz del Sulu Task Force COVID-19, Jainab Abdul Majid, 31 del mga returning Filipinos ella puede volver del domingo a bordo na un commercial barco. Apenas llega na pantalan del hulo, ya pasa mga returning Filipinos na screening y profiling antes kanila lleva na quarantine facility. Fuera kanila, ya llega también na hulo el 50 mga local stranded individual estaba aquí na ciudad de Zamboanga. Ya suspended la viaje para na hulo del julio 16 por causa ng pedimiento del provincial government que diferi por 15 días el recibida del mga LSI. Lleno según aquel tiempo de ila mga quarantine facility. Si Abdul Majid Yablaka tiene también 15 mga returning OFW ella puede volver na probinsya del weekend. El inspection team del Sulu Task Force COVID-19 ya chequea con el quarantine facility del gobierno local de Tapul. El facilidad tiene division entre mga kama del mga okupante, tiene bastante ventana y tiene excusado. El Task Force COVID ya recomenda con el Tapul District Hospital para establecer screening area para na mga pasyente. Ya recomienda también para establecer otra facilidad para poder separar con mga mujer y hombre ocupante. El Sulu Task Force COVID-19 ya visita con el quarantine facility del gobierno local de Lugos na una escuela na Barangay Kayawan ya establece con el facilidad que tiene solamente 4 camas. El Task Force COVID ya recomienda con el gobierno local para aumentar con el COVID facility. Ya suiri también el Task Force con el LGU para usar con una estructura na vicinidad del pantalán del LGU que más presentable y más mejor servir como isolation facility. Kaunting tulong na kaalaman kapamilya. May 4 na paraan para sugpuin ang COVID-19. Tandaan lang ang 4 na S. Stay at home, social distancing o layo-layo muna. Sabunin ang kamay. Suotin ang washable mask. Unang S, stay at home. Isang miyembro lang ng pamilya ang lalabas upang bumili ng pagkain o gamot. Sundin ang tinalagang curfew ng inyong lugar. Pangalawang S, social distancing o layo-layo muna. Panatilihin ang 1 metro o higit pang layo mula sa ibang tao. Pangatlong S, sabunin ang kamay. Laging hugasan ang mga kamay gamit ang sabon at tubig. Dapat tumagal ang pagsasabon ng kamay ng 20 segundo o higit pa. Kung hindi agad makakapaghugas ng kamay, gumamit ng alcohol o hand sanitizer. At ang pang-apat na S, suotin ang washable mask. Sa panahon ngayon, mas okay pag nakamask tuwing lalabas ng bahay. Makakatulong po ang washable mask upang maproteksyonan ang sarili at ang iba dahil ang virus po ay dala ng mga talsik-talsik galing sa bibig. Kung hindi naman po frontliner, okay na po ang washable mask. Ilaan natin ang N95 at surgical masks sa mga COVID-19 frontliners at mga pasyente dahil mas kailangan po nila ito. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala, araw-araw gawin ang 4 na S. Gawin nating ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. El Zamboanga City Police Office se acorda con mga motorcycle riders que debe seguir na especificación al punida del barrier. Según con Police Captain Yasir Sakirin o Sarikin digo, portavoz del policía local, dos clase barrier el ta permiti sila. El barrier que tausa mismo el chuper y el barrier que conecta una motorciclo. Solamente hecho de acrylic plastic el ta permiti, pero cuanto según, o digo, cuanto según del mga motorista el tausa otro materiales. Advertí el policía para cumplir con este mga specification para evitar el cuida de na checkpoint. Uno por uno ta chequea el PNP con mga motorista tapasa na checkpoint. Target di ila mga taman ankas na motorsiklo que no hay barrier. Ya kui con este chofer después lleva ankas no hay barrier. Explanación del motorista. No hay LSB que ta implementa ya con el no barrier, no ankas policy. Yaman issue enseguidas con el chofer citation ticket y a confisca con su licencia. Ay, binibigyan, walang pinipili. Kasi violation. Walang pan yan. No extension. No extension yan. Na checkpoint solamente na apercalarian, dentro solamente el un hora, alcanza ya na 9 mga motorista, el yakui, el PNP, no hay barrier y con ankas. Na record del PNP na syudad. Alcanza na más de 111 mga motorista, ella puede el PNP desde sábado, el primer día de la implementación del motorcycle barrier. Asigun kun el portavoz del PNP na syudad, no hay mas sila dale chansa kon mga violador. Kita ko nila sir ample time, kwanto beses kita ko nila yan informal, kay kuhi nga kita sir no, na August 1st kita mang-start, kay nuy ko naton dale sir extension, el diaton National Task Force. Ta intende man sigun el PNP con el dificultad de ese tiempo del mga vivientes, especialmente aumento gastos el compre del mga barrier. Pero no hay según sila cosa puede hacer más que seguir con la implementación del Interagency Task Force. Tapela kita sir kung el diaton mga motorista, aquel chene mga motor, y también aquel mga talibagat angkas, na sige gayot el diaton na ley, no, aquel tabla el National Task Force para no kita puhida sir kay aduele para na mga bibientes diaton kay another penalty, another lisod diatamen na bida kay instead of para kumpay lang ulam ikumida man penalty pa sila. Mientras tanto, fuera na ciudad de Zamboanga, ya principia también implementa el PNP el no barrier no ANCAS policy na otro mga rehiyon na Zamboanga Peninsula. Según el portavoz del PRO9, Police Captain Edwin Duco, semejante na ciudad, manada también según kun kenya kui maga nuay kumpli con el policía na mga probinsya y ciudad bajo na Police Regional Office 9. Noning Antonio, ABS-CBN News. Más de 300 violador de mga regulasyon baho na General Community Quarantine, ella kui mga pulis del Julio 31 hasta Agosto 1 na 346 105 el taman viaje sin quarantine pass, 81 el no motorcycle barriers, 77 hindi ta usa mask, 71 hindi ta obserba con el social distancing, 11 taman anka sa motor y 1 ya viola con el curfew hour. Con mga violador ya manda pagamulta, asegún na gobyerno lokal. Milyonya, ella puede colectar el autoridad siguiendo el número del mga violador del quarantine. Arrestado el un traffic enforcer después conduce entrapment operation mga personajes del Integrity Monitoring and Enforcement Group o PNP-IMEG na Barangay Labuan. Ya conoce con el police como si Staff Sergeant Roberto Francisco, designado na Police Station 10 na Barangay Labuan. Base na report del PNP-IMEG, un chofer de Abal-Abal, ella reclama contra con Francisco por el asunto de extorsión. Alegamente tapidicen si Francisco con el chofer de Abal-Abal para lang puede sacar el reclamante con su motorciclo que acui el sospechado police. El problema, no hay man issue citation ticket si Francisco y no hay también manda registra na blatter book del policía. Dos gallos según el primero da demanda si Francisco hasta ya ba na 3,000 de pesos. Ya puede papidir rebaje el reclamante hasta legalmente ya conforma si Francisco na 1,500 pesos. Asegún manada pa el quien ta reclama contra con Francisco por causa na su alegado extorsion activity na Barangay Labuan, donde ratio ta queda víctima mo mga chuper de abal-abal. Fuera na kaso kriminal, te enfrenta también a una kaso administrativo el arrestado pulis. Un high-value target na asunto de droga prohibido aquí na ciudad de Zamboanga. Ella muri después alegadamente embistina na mga pulis na una operasyon na Cagayan de Oro City. Base na report del Mando Regional de Policía, ya sirbi orden de aresto mga pulis kontra kun mayong ilang kamlao na barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Cuando ya tira con mga pulis, muerto si kamlao na kambian de tiro donde ya puede con él recubrir un 45 pistola, mga bala y un granada. Si Kamlaon, el top 1 priority target na asunto de droga prohibido aquí na ciudad de Zamboanga y top 3 regional priority target. Considero también le como un high value target level 2 bajo na Karanain Drug Group. Base na weather forecast del Pag-asa, el severe tropical storm Dindo con el international name Hagupit ya puede columbra 470 kilómetro norte-este del Basco Batanes, con este maximum sustained winds alcanza ya na 95 km per hour y gases alcanza na 115 kilómetro cada hora. Un low pressure area también, ella puede culumbrana 570 kilómetros este de la ciudad de Davao. Mientras está continúa a afectar el southwest monsoon na mayor parte del northern y central Luzon. Na Zamboanga Peninsula ta continúa a experiencia mal tiempo con calay de aguacero el cuantos magalugar por causa ng localized thunderstorm. Sige dito temblor, ella ocurri na Cotabato del Domingo del Aga. Na report del Phivolcs yablake un magnitude 2.5 y 6.1 ella experiencia magalugar de Cotabato como epicenter. Mientras ay sinti también na Alabel, Malungon, Sarangani, intensity 2 na Tupi, Jensan, Coronadal, Camba, Sarangani. No hay reportado destrozo na incidente pero dale aviso con mga vivientes para esta firme alerto. El Social Security System o SSS ya podía aprobar más de 4,300 unemployment benefit application dentro de 2 semanas. Después principia a implementar el SSS con el programa en entero país. Desde el junio 22 hasta junio 6, ya puede man release el SSS más de 50 millones de pesos unemployment benefit na magakwalifikaw miembros. Asigun pa na SSS, ta continua aumentar el número del mga application a mediante que ta continua el retrenchment y business closure del mga negosyo por causa na pandemia. Aquellos quien quiere man apply debe una registrar na my.sss account na SSS website. Cualificado aquellos quien tiene más de 36 meses contribución na SSS y no hay ta existir préstamo na SSS. El gobierno local aquí el gobierno local digo de Zamboanga facilita con la llegada del más de 1,000 nuevo batch de mga locally stranded individuals na más de 1,588 residentes de Zamboanga City. Con mga LSI eleva na diferentes mga isolation facility. El gobierno local de Zamboanga taman monitor con la construcción del nuevo holding area para na mga inbound pasahero na lindero del Icomo. El estructura necesita mientras está na proceso que ta verifica mga papeles del mga pasahero quien quiere entrar na ciudad. Con el lugar y el border control ay entrega na MBLT 11 na 74th Infantry Battalion y PNP. El alcalde Ben Climaco Salazar y habla ta precura a su manera el gobierno local para darle buen servicio na mga locally stranded individual y ROF. Incluido na mga reklamo del cuantos amo el atrasado hora que ta puede sila come y el escaso también según del supply de agua. Según con el alcalde ta sirvi el LGU no menos de 3,000 mga LSI que man quarantine na mga lugar que ofrece el gobierno local. Base na datos, 9,298 ya el total número del mga LSI ya puede acomodar el gobierno local. El City Budget Officer Geraldine de la Paz habla que tiene pa suficiente fondo el gobierno local. En tal caso, extende pa el problema de COVID-19 na 1.2 bilyon de pesos fondo que aloca el gobierno local. 100 o 600 milyon pa lang ella usa el LGU na kampanya kontra COVID. No menos de 20 milyon y aloca para el construcción del quarantine facilities. 7.5 milyon y aloca para na construcción del City Laboratory. 5 milyon niya dona na Zamboanga City Medical Center y el otro gasto siya ginda na mga hotel, accommodation ng mga frontliners, LSI, ROF. Parte también del fondo del LGU ya ginda na relief assistance ng mga residente incluido el water subsidy y pago na kuryente. Si de la Paz habla, en tal caso ay falta fondo, necesita sila evalua con otro mga programa y man realign con el fondo para usar na kampanya kontra COVID siguiendo na ley. El alcalde Ben Climaco Salazar ya clarifica que puede siempre usar mga vivientes con el washable face mask o aquel mga face mask hecho de tela si ta sale afuera. Hindi, según ta requería el gobierno local uso de mga surgical mask. Ese después recibe report el alcalde que alegamente takuy mga pulis o taman issue citation ticket na mga persona ta usa washable face mask. Mientras tanto, ya reitera también el alcalde que hindi pa ta requerí el uso del mga face shield. Ta espera pa también na según el gobierno local el mandato desde el National IATF. ESL mga noticias del damon mas extensivo patrulla. Ay continua kami sirvi mga kapamilya. Muchas gracias y buenas noches.